Selamat siang semuanya. Kali ini gue lagi di rumah sewa gue karena rumah asli gue lagi direnovasi untuk sebuah kepentingan, yakni bokap gue ingin buka kafe di lahan yang sedikit ada di perkarangan rumah gue. Kali ini video akan berkisah mengenai unboxing kemasan atau hadiah dari WWF Indonesia. Kenapa gue dikirimkan ini? Karena gue merupakan salah satu anggota donatur tidak tetap dari WWF Indonesia tentunya, yang gue mendukung campaign mereka waktu itu, yaitu untuk konservasi orangutan yang ada di hutan liar di Indonesia. Oke, langsung saja. Dan sebelumnya gue udah sedikit buka kemasannya talinya karena ini kenceng banget, jadi gue persingkat aja tadi. Dan ini dia, mana dia? Ini dia. Ya. Hai, perkenalkan ini teman baru gue, Monik namanya. Kenapa gue kasih nama Monik? Karena dari wajahnya dia seperti orang utan betina, teman-teman. Makanya gue kasih nama Monik. Salam kenal Monik. Hai semuanya, saya Monik. Kalian sehat-sehat kan? Jangan lupa ya dukung kampanye dari WWF Indonesia tentunya. Terima kasih, salam kenal. Oke teman-teman, begitu aja video gue kali ini, karena gue hanya ingin mengajak kalian semua yang memiliki rezeki lebih untuk donasikan uang kalian. Tidak begitu banyak karena WWF sangat membutuhkannya untuk konservasi orangutan, badak Jawa, harimau Sumatera, dan hewan-hewan satwa liar lainnya yang ada di hutan Indonesia. Terima kasih. Sampai jumpa kembali di video blog selanjutnya. Oh ya, untuk nomor rekeningnya nanti gua kirim, maaf salah, maksud gua akan gua cantumkan di kolom deskripsi di bawah video ini. Terima kasih semuanya. Jaga kesehatan selalu dan tetap berpikiran positif. Terima kasih. Are you ready? Kalian lo masih SMA. Kalian yatim piatu, miskin. Yo wajar, Rek, kalau jurinya nggak percaya sama kalian. Jadi anak-anak Garuda. SPI itu seperti Indonesia kecil yang kita dambakan, Indonesia yang penuh toleransi. Kebayang sekolah, kebayang tempat panti asuhan, tapi yang seperti apa di otak saya tuh nggak kebayang kayak begini. Belum main-main away banget, jadi ya oke banget lah ini. Lebih dari ekspektasi saya pas nyampe sini. Nggak percaya deh, kok bisa ada tempat kayak gini, seluar biasa ini. Sangat disayangkan, kenapa nggak ada di banyak kota sekolah seperti ini. Bineka Tunggal Ikanya Indonesia tuh berasa banget di sini. Itu kenapa saya tertarik untuk total membantu film ini. Berterima kasih banget sama Kojul yang mengajak kita orang film untuk menjadi keluarga SPI, karena dari situ juga kita jadi bisa belajar tentang gimana sih menjalani proses hidup. Film ini dibuatnya sangat serius. Semua film-film maker yang terlibat di sini, semua krunya juga bukan kru asal-asalan. Begitu baca skrip, entah kenapa langsung bilang iya aja. Banyak makna-makna penting dari film yang akan disampaikan di film Garuda ini. Kami anak-anak Garuda. Terbang mana? Nggak kebayang sih sebenarnya gimana cara mengatur dan mendidik ratusan anak. Setelah baca di skenario itu kayak, jadi ada orang-orang yang hidup seperti ini, karena kan ternyata ini berdasarkan orang-orangnya semuanya masih ada.
gue kira ini fiksi, ternyata bener-bener ada kayak gini. Dan sutradaranya pas lihat, oh Om Fauzan, wah keren banget. Sifat Sharon sih yang aku lihat waktu pertama kali ketemu memang anaknya tegas banget, tegas. Bahkan mungkin orang bilang tuh dia tuh galak. Tapi sebenarnya dia tuh tegasnya untuk demi kebaikan aja gitu. Karakternya di sini Saida, dia itu tipe orang yang keras, terus pintar, cekatan, bertanggung jawab sama suatu hal, dan dia adalah seorang perempuan yang sangat kuat sekali. Dia orangnya itu seorang yang ceria, bersemangat, positif sekali. Dia orangnya gigih itu sih. Dan satu yang aku ambil dari dia yaitu jiwa pemimpinnya dia. Gila, ini orang yang girly, rapi, sangat peduli. Pokoknya orangnya rapi banget sih dalam segala hal, dalam kerjaan, dalam penampilan, terus selalu manis rapi dan orangnya itu konsisten. Karakter Wayan itu dia itu tipenya yang romantis, yang pujangga gitu, jadi suka ngerayu cewek. Bagian film capital kan, terus juga orangnya tuh nggak tegaan gitu. Anak Garuda action. Karakter Robert sendiri adalah, jadi masa lalunya itu dia adalah seorang perokok dan pemabuk berat, sampai akhirnya ada satu turning point di mana dia bisa berubah, akhirnya niat bersekolah di Sekolah Selamat Pagi Indonesia, dan sampai sekarang Robert sudah mengepalai divisi multimedia di Selamat Pagi Indonesia. Saya melihat Kojul tidak pernah memikirkan dirinya sendiri gitu. Apa yang bisa dia bantu, itu dulu yang dia bantu. Dari film Anak Garuda ini saya merasakan bagaimana perjuangan mereka dari bawah. Anak-anak Garuda ini mereka bisa mandiri, mereka bisa bekerja sama dalam satu tim, mereka bisa sadar bahwa kekurangan dan kelebihan antara masing-masing lainnya itu harus disatukan untuk menggapai impiannya bersama. Ini scene pertama syuting di Paris. Excited sekali, action! Satu yang paling saya bikin haru adalah ada satu Muhammad Iqbal. Akhirnya dia sekarang di SPI diterima sebagai murid, tinggal di sana, makan di sana. Kita nggak cuma bikin film ini kita bikin kayak keluarga gitu. Kita bikin salah satu pemain kita Muhammad Iqbal itu punya masa depan yang lebih bagus. Semoga film ini bisa menginspirasi anak-anak muda khususnya untuk selalu percaya kalau keajaiban itu ada. This movie is really going to be very, very good. So make sure you come, make sure you watch it, and there's so much to learn from it. Anak Garuda action. Anak Garuda action. Anak Garuda bisa, harus bisa. Kami anak-anak Garuda, terbang menatap matahari. Sayapku mengepak cakrawala, menatap tajam Ibu Pertiwi. Perintah janji melindungi, Bhinneka Tunggal Ika sejati. Kami bukanlah pecundang, merah putih tetap di dada kita. Bukan apa yang akan kita terima, tapi apa yang bisa kita berikan bagi negeri kita yang tercinta, Indonesia. Perbedaan bangsaku adalah kekuatan negeriku, Indonesia.